Hostelo engko titin cari mabo engko khai borok khai bulai babu no khai rumo sabu di tokhabe bujang nai bo bujak tokhabe engko borok jara siria thojar hukai jere bise bise kono borok tiki bakaba kelaipan mol rinai yakan mol rinai borok khai ring ko mai saya sini bisa jara gajen hune mane song kablo ai bot chekel rana hota ko khugam si tabuk noro ko bogno si ma pha nei noro mane rom dia palori kam ma hai mane sakai am gelang ko am hai ya di bisa ni bagi nung porra ni panta bogno ya pha gau tan ga borok do gajen borok ko singarang mani chekel mas ni borok no tabuk super dei waten no diklang ka bogno bisa responsibility na hoi na kem sakam ta borok khel khai nai kan ga tini muti jeng ta ga bulai ko ya kan jara bulai kan ma kamu jara wa tong ko kan tai to nu kan kan da mana ka gen ga borok sekala bulai no kamu ma ga borok bung ko an jara ni ma bo ko ni somoi si kong ko no mai sa ya sini ga tipin cari budo sari ko ka ga tipin cari ma somoi sa an bisala no puthon ga tipin cari ma to jo to bustelo no jara rom tipin cari kan ga to borok serial khai cari ya diba bo jara tong bo jara kudai tile khau ni jo to bustelo no bo tipin cari dile Kamu se odino hostelo engko titin cari mabo engko khai borok khai bulai babu no khai rumo sabu di tokhabe bujang nai bo bujak tokhabe engko se borok khelse gurui borok saisi maya ta ngai gang o chim sigang o bani di thayo ta gang se kata babu no ba titin cari ma somo si bukong noro kisi kan khel guri de ba noro titin si ba go mukai noro borok le khai ba gya de borok lan choi ba gya de ni ang hinde kata ga puro kai chumuta bo ongko ang khai ongko rumo thai thang ge borok no bangla jara di ni ja khata hinchau odi hinchau ta nga ba borok gumai thangko no bongor pun dai to sikuri bela titin jama somoi pan ji borok mai ko saisi mai ang gai goro no chawote sa bo guri hene bo wa sa kai guri hinchau ne bro titin jama somoi si bu Gak tam nala borong rom na ba. Gati chawa cha. Belai no hambai je thanglai proseng social media ni bukhaktei nukmani je sini khwai division ni bisingo khobjak yang Ratanpur Belsora kamini Devendra Suk English medium na Bangla medium ni class 5 pori tongnai sini tam masing debor ba je bongni hostelo bujago hunai khlai naiseng jesini ti aisip ti throte sedine jaga bongni nukungo je malangeni phaika phainai je nuk phaika je tabu khono je cherai pasai meko mairok sai meko nei ai tabu rok jakku to obon bai porena sung tabu thangnai yang je o jagani je hostelni authority ja jani super te je warden rok sing kok sanai je boma hai tabuk je boma hai borokni statement boma hai te borok je ajoro to tong na krei je tangai je bujana nangkha boma hai che tongina bujana nangkha sing abo thangai tabuk sing sini TIC ni thruti je sini student organization ni thruti sing tabuk thangai investigation khlainai khlaimani pore jodi na boma hai borok thani je boma hai statement to sing khananai hambai Kelas 9 tu tahu ke apa? Baru seberapa deh? Kelas ini? Sergei उसमें जो लोग फाइनल इंगे जे बस पर्पस इंगे जे थाने को नोनी जे हॉस्टेलो मासी जे बुझा पानी ना apa di bagai seluruh bagai selain pribadi do busi kada nong dino je kelas por tolai no do ni ada je kono nor kelas tore je kono tabu nor kelas ge do gar tolai kelas lain tolai nor ko ta painai je nong ni tu je kete or ke bo bui gere do or jo to or nor nok busa di mak sene no nok busa di nor jo to or bata ko man bu page lisan busi ka और बुआ सब
fupaye sinisa buska nor gor jot to nor takuk mangsi dinor hortame ya kare sungai kare tap dongba dak lagi buska